又没有人知道，对对。对呀、啊。有没有人知道？如果那个是7000多块，知道了，知道吗？有人眼睛都……3000多的跟我去买的，怎么会不知道？哦，我怕是有人都不知道，不认。怎么个沙龙你都？baju 7000 NT, 3,5 juta rupiah baju sultan ya. Topi ini topi mahal 3000 NT. 3000 itu 1,5 juta rupiah sultan ya. Lah. Ya. Malah mi orang yang si. Thailand mi orang yang si ya. Ya, Thailand mi orang yang si. Ya. Cakap semua kuih lajau.看起来不辣，但是好辣。有时候看起来好红，但是不辣的的。嗯，好辣呀！有没有加姜？有什么都有了。味精有加。不要。加味精比较甜啊，比较好吃。加糖。加好了。加了啊。哦，好吃，好吃，好吃。没有那个没有味道。蒜头够不够？应该可以吧。这个明天炸一炸，他们回来的时候哪一个比较入味？今天胡椒有没有加胡椒？有，加好多了。那ini halo, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya ya, yuk jaya, yuk semangat.来，太太中午要吃什么？没事，市场看看吧。要卖那个蜜粉汤啊。要吃那个、哦。太太说喜欢。天天吃好香啊，对不对？吃要像吃饭了、啊，蜜粉饭啊，太太。不要吃饭。太太穿那个老太太洋装，太太穿一穿再洗。不行啊，我要改裤子就要穿裤子去你看。哦，裤子带了好了。啊，我是要穿，昨天不是要拿一件要去改吗？对啊，我们带裤子、啊、放在那边算了。Kita mau ke pasar ya, dan tidak no celononya nyonya yang kepanjangan. Nyonya aku tuh stylish banget teman-teman. Tidak mau celana yang terlalu panjang, jadi segini.哎、hey? ，来，我要怎么样？来，姐姐说要怎么样？要放？你也可以啊。来，姐姐问我这个要怎么样？来，姐姐说要怎么样？这期，嗯。太太，出乎啦！来，太说，来，太太说这个要怎么样？啊，你就说放着，太太我来做。哦，太太放，等一下我再包先木。这个不是很好听吗？人家外面的人听了都很不习惯，为什么你为了对你讲话都这样子？来，太太说这个要怎么样？啊，对呀、啊，怎么样？你就说。来，我们要赶快放冰箱，不会烂掉啊。放着，我在做。不会臭掉啊。来，我们太太，我们这样包先，我也是运动哎，要动事。做运动，我的事情也还没有做。什么事情？我这个呢，我也没有睡觉。如果我睡觉在房间，太太你包先，我这哦，我呢在这里也折衣服哎，不是睡觉哎。如果我在睡觉没有关系，我也没有睡觉。Nggak tanya, ini lah tulang babi ini mau diapain yuk? Nggak kan wis dimarinasi ya? Ya di
anu mbok, di wrapping masukin kulkas mbok biar enggak busuk deh. Bareng ngono kok iso manut, giliran manut ngomongnya kok enggak kamu lakuin, kok nyuruh nyonya gitu kata. Wong ning kene lho yo kerja, ora yo santai. Tapi kok disauri salah, gak disauri yo salah. Harusnya mah ngomong, yuk ini nanti di wrapping ya gitu. Jangan majikan maha benar. Wis jarwa ya. Penting majikan bahagia. Ini mau ke pasar nih. Ora kaget ya, majikanku tuh seperti itu. Gampang terprovokator ya. Nah ini lap dan keset ya. Kita jadiin satu. Nah, keset itu kita taruh sini, teman-teman. Jadi kalau misalkan ganti apa itu gampang di sini tempatnya. Ciao seven se cencen cencen ciao keli fangtang itian tian ayo. Ini hau ti hau ku da wo buya. Ni cencen do so. Secen-cen aku aja aku lihat aku tahu gua. Jadi ya si jengkang, segu tuh apa? Na kuai zai na qi shi. Tang kuai huan ni hu. So yi dian ban eh. Gu o, hao xiang zi gu gua. Bi gu gua nan zi. Ah, so ta yo xiang xiang wei a. Ai, yo ni na qi hao。因为天气太热，你看拿去冷藏，放冷藏，全部放进去。这个好像在买东西，然后大卖场也有了。这个哪里的？法国的，巴黎的。你都不知道没有洗。啊，他现在法国买回来的。那他是不知道，如果坐在伊利是坐在哪里，我们也不知道啊。他的公司。全部放冷藏，有人放冷冻的呢。冷藏冷藏，哦。这个比较好吃了，对不对？对呀。这个日本的呢？那个台湾的吧。不知道。一枚的啦。一枚。它有七十分，也有它的八十五、七十、九十。这个弟弟妹妹洗碗了，不要担心了。吃苦的巧克力，是。太太赶快穿几千块的衣服。啊，是呀。嗯，好漂亮哦。这个可以放那么多年的，对，是不是？颜色也很温柔，对，这么漂亮，脏到酱油什么都没有看到，不是好吗？有剪到吗？会不会太小？等一下剪掉，它怕太小。几千块是还好，不会那么贵。本来就蛮有钱的了。以前姐姐又买给太太也七千。今天有那么好吃的对，今天有那么好吃，那么好吃跟那裤子啊，在那边有那么好吃啊。几千块的衣服好漂亮哦！有没有人知道？太太，有没有人知道？如果那个是几千多块，知道吗？有人眼睛有。跟我去买的，怎么会不知道？哦，我怕是有人都不知道，不认得。应该是一千块，不是好太太。那有可能已经七千块，哎呀，可以买一。
可以卖一个羊，你在意呢？哪一只羊啊？羊。真的、哦。真的，7000块。拜拜的时候，我们印尼拜拜的时候，有时候我买两个，送给大庙。拜拜。今天好像也不会那么嫩了，还 OK 了。我离开这样的对，很薄，皮边很薄。手机有没有带？要有没有吃？有吃药啊？给它猫牙疼，这还贵哦，笑。Cuaca hari ini seperti ini. Oke. Kuai dien. Ku malu. Itu hen hao lao rencia tuh sama man-man lah. Kue senci deh deh. Tit, tit, tit. Sama. Uzi.五十分这样啊，太太。啊，这个花好漂亮。哦，兰花，它比较红。还有这件白衬衫好不好看？太太要穿哦，那个年轻人太太对太太不适合。那个姐姐这样穿好，太太是不是这样 ？free 那个很好，要穿一下，我要一次买一次买。太太 free 那个咯，看好漂亮。这个都很漂亮，以前太太买也不要穿，有没有记得？啊，这些呢都布丁耶，布丁。kaos kaki。nah, jiwa mama ya, kita melihat baju terus kayak gini。对，不好了，不好了，不用看了。太太如果要买在 free 那边了，对太太很适合，布也很好。kita melewati McDonald。地瓜耶，地瓜要不要？我们不要。那不是长得少？啊，我们也是。哎，都不讲。这个要讲。不用了，我们家还有啦。我们不用了，我们吃完一下，对，我们吃完一下再买。我们要冲在那里，不是冲这里啊。我先给那个讲话一下。啊、哦，讲话一下。那个按摩的那个。什么时候有摩？那个我看他昨天写几号。哦。好。di sini ya, katanya enak。Nah, di sini tuh pijet teman-teman, ada pijet kepala, pijet kaki, pijet badan, seluruh kepala, kaki dan badan itu ada. Anyonya mau mengatur jadwal pijet. Alamatnya di sini ya. Apa ini? Ini bunga yang pernah viral itu ya, kayaknya ya. Saya nggak tahu teman-teman. Apakah janda bolong? Saya nggak tahu.Gokil banget ya, wis ganteng rek, wis. Itu memahami saraf manusia ya teman-teman, dari kaki, badan dan segalanya. Jadi emang pijetnya ndak sembarangan. Semua sahur, dadah.
拜三、礼拜四，我做礼拜三，和你太太做礼拜四。哦，嗯，两点。对，礼拜三都是两点。哦，以前如果我阿公我老板的他固定每个礼拜什么这样？对，他那一个本子呢？都固定礼拜三呢。他那一个那个了什么本子那个了太太、哦、有一张很像西图、哦、西家图画那个了。那这个还刚开始啊、哦、还懵不厉害了不厉害的还没要买什么巴勒好漂亮。买两个是好了老板。有硬的来呢芒果、芒果、papaya、芒果。antri 啊 ，antri 那是鸡蛋呀，ini recommend dan enak banget。哦，越手啊呢，手弄还是把它弄，越手的把它弄啦。进口的是台湾的。ini tomato 呀 ，tomato sama melon， ini buah kemarin itu ya。ini ano jagung、paria、buah apa ya？ aku lupa namanya。OK， 香对人喜欢是香，对人不喜欢是臭。哎，这个是那个哎，它的刺哎，都烂菜，它放在这里好大。这不能吃这个，不然你吃这个。这个是些什么、啊？姐姐，我也听不懂哎。它这个是重庆小面，它有猪肉，一定有猪肉啦。台湾那是什么的猪肉？这个都绞肉哎，中间，对对。本来是要再去买烘焙，是不是？哎、嗯，太太想吃啊。我请太太。不要，我改天想要吃。不是，我现在请太太。我不要，现在吃不下去了。我在家里吃那么多了。它好便宜，一百四，看那个了有钱哦，一百一，看在上边有钱，在那边有钱了，七十块、八十块，它有一百一，要不要？哎，这个菜这一碗才七十块，便宜啊！嗯，哎，还有它这一碗是牛肉哎，牛肉为了为什么中间有绞肉？没有，它牛肉下去绞一绞，绞的牛肉。好了，等一下我们吃呢。我亲爱的，妈妈姐，嗯，啊，要不要？等一下回来再买好不好？来，看看那。等一下说牛肉来猪肉。好像它是有好油，好像麻辣了。麻辣。麻辣牛肉。看每个人都买都好吃，好吃，好吃，好吃，好吃，什么都好吃。哎呀，那个硬菜好不好吃？本来买东西是这样的，太太不要相信。可是你喜欢吃那个硬菜，要不要买？没有，不用。我们冰箱还有嘞。还有硬菜。哎，不应该硬菜啊！我的绿色的菜都还有。我们吃上面，楼上。好像这边安全是那边安全，小心啊！Nyonya aku masih kuat dengan kekuatan super. Nah, kalau mau ke kamar mandi ya silahkan ke sana. Ini pasar atas ya. Chúng ta đi bên này khởi. Nào bên này khởi. Chào xin nó, ta sư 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 tự. Đi bán sư sư tự thầy thầy. Chào xin.面面。对啊。一串。我们还要改新的老板。对啊，加改不了，我嘛不按照。不了，加钱就丢了。尝尝看。新那牛肉羹蛋蛋，那是，kopi， 可不可以？这个是在和面，太太，这个在和面。
这个不对的的。这个在后面呢。这样可以吗？眼睛有没有看到是这样的？来都多变。我感觉这张上好看。系啊。Nah, ini celana nenyonya kepanjangan ya, enggak mau. Mau dipotong. Ah. Nah, ini sayuran. Yang mai ya ke adalah rebung ya, kue tikasun.晚上沙沙都 OK 了，还要卖孙子。啊，不是，你这孙子怎么了？可以存存进人家。哎，这别给他开什么账，忙不起。哎，摘了摘，老孙打点子啊，哈。啊，老孙呐。再连豆干。哎，进来点椒水呀。是。哎，你gambas ya sama ini gede nih, luar biasa. Gede banget ya tanganku cuma segini teman-teman.Gambasnya sampai ini gede nih, Masya Allah.大家要煮汤啊！猪排煮汤啊！两个刚刚好。还有什么？老师啊，你不是叫我买老师，我就买老师。beli rebung sama beli lusun. $39.39好了，不要卖。八个嘞，八个嘞，莫是几月？那个才是我的。不知道，这是妹妹，我买给我妹妹的，我都好听，因为没在北京，没去，也没在昆明，就正在昆明。明天拿几路？顺便拿裤子。好了，对对，好，走，我们也就等一下也买。好了，回家。家里什么都还有。对，对，知道什么都还有。刚才没有买牛肉，肉那个妹妹的肉肉。去看看有没有，有就买，没有就不要。嗯，对呀、啊，一定是这样。那如果没有，也在那里买。laris banget ya, Emmy。大盘的一百块。大盘的一百块。一百多米。你个底线，那我们弄一点那鸡公猪的。哦，点开红毛。没呢。没有啊。那没吃几块过。哎，吃几点嘛了？这平了不？这毛个 salon 呢都，baju 7000 NT， 3.5 juta rupiah baju sultan ya。Topi ini topi mahal 3000 NT， 3000 itu 1.5 juta rupiah sultan ya。Ini topinya brand Dux, Dux, Dux. Ya, mau kaiman, mau ren lah, yuk kenal.
哇，那整一件哇！我们去试唱。当年问讲我有订你家无？对啊，我来讲伊当。医生甲我讲，恁这个还袂无，一看就看会出来，恁来来较紧开。我这个医生哦。好了，我回家。不浪。是。啊，给他不浪来挖起你来。哦，你好。我没有看到。拜拜。拜拜。拜拜。拜拜。拜拜。拜拜。拜拜。itu bapak-bapak yang ngasih saya daun daun pisang itu loh teman-teman. Sama istrinya ya, istrinya masih muda banget. Dia panggil saya, "Ayo, ayo, ayo." Aku kan enggak lihat ya. Ya wis lah. Ini kembang liemu sama daun-daun nih. Jadi seperti ini bunganya. Nah, fokus ya. Ini kunciku tuh lodok rogrok ya. Aduh, masya Allah. Wei, ha, ha, ha.哦，不要煮汤。好。哦，要试看看好不好吃。好，不像要煮汤哈。煮汤可以喝啊，晚上啊。好，我的意思，他在洗碗呢。好，拜拜。Ke pasar ya teman-teman. Terus setelah ke pasar mampir ke salon. Belanjaannya alhamdulillah sedikit ya. Cuman ono asparagus sedikit. Terus ono rebung. Terus ini gratis. Namanya apa? Daun ketumbar. Daging sapi.Nyonya aku tuh ndandak no celono sama ngecilin topi ya. Nah, ini daging sapi yang diungkep ya teman-teman. Tak masukin ke kulkas. Jadi beda teman-teman, kalau diungkep itu lebih atos teksturnya. Tapi kalau dioseng ini harganya mahal, tapi memang gampang empuk. Ini daging sapi. Ini untuk masak nanti malam.Ini masukin freezer. Nah, ini daun ketumbar ya, seperti ini. Kayaknya ini obatan, teman-teman. Lemu-lemu ya, ginu-ginu seperti ini. Terus yang ini asparagus seperti ini. Mahal ini sayur mahal.Ono rebung 2 biji sama ono ini apa jenenge boncis ini mau disuruh ngukus terus ono jambu biji ya ono 2. Nah, setelah belanja kayak gini kita masukin kulkas ya kayak ngono. Kayak kalau saya ya teman-teman beli baju terus tak jahitin itu sayang uangnya ya teman-teman. Ibaratnya bajuku paling 500-an ya, 500 NT. Terus tak jahit itu 100 NT teman-teman. Di sini motong celana apa itu 100 NT. Kalau nyonyaku tuh ibaratnya kekecilan dikit, kegedean dikit itu langsung dibawa ke tukang jahit. Bayar kayak gitu kayak hal yang biasa.
topi teman-teman harga 3000 terus dikecilin karete itu loh, kecilin dikit itu 100 NT. Ya Allah. Nah, aku koyo eman duwite ngono to. Oh. Jiwane jiwa eman-eman. Penuh kulkase. Yuk itu biar rapi tuh taruh kontainer yuk lo. Kontainer apa ora modal. Unyonya aku lo ora gelem yo apa meneh ya wis karep. Wis ngene ae. Nah. Ini lo harga baju emboku. 6980 sultan. Nah, ini rebonge ya sur ngukus katane. Alane suruh nopot ya. Seperti ini. Alane suruh buang. Ini tuh emang enggak dimakan, teman-teman, tapi kalau bakul ikut ditimbang. Aturannya ini seperti itu. Terus ini dipotong kayak gini. Gini ya, kalau enggak salah. Seperti itu. Dikukus ya. Nah, sini tambahin air dikit. Seperti ini. Kita kukus ya.